Imitación de María por Tomás de Kempis. Libro cuarto. Rogar y cantar a María. Capítulo 1. Oración para el amor y la alabanza de la bienaventurada Virgen María. El Hijo. Te ruego, benignísima Madre de Dios, Virgen María, que te dignes a manifestarme ahora y por siempre a mí, tu pobre y débil servidor, tu misericordia y tu suavísima caridad, de las que estuviste siempre colmada, y tú me inculques en lo más profundo del corazón la dulzura que atesoras en el pecho y guardas escondida en tu sagrado seno, para que yo pueda amar con pureza e integridad de sentimiento y alabarte con gran devoción y por encima de todas las cosas a ti, bendita Madre, y a tu Hijo unigénito y Señor nuestro Jesucristo, con lo cual yo recibiría un gran beneficio, porque durante todos los días de mi vida en la tierra serviría con amor y fervor de espíritu a ti y a tu único Hijo. Virgen María, rosa de oro, toda suave y bella, ruega que lleguen a ti mis oraciones, que elevo con insistencia. Por medio de ellas yo golpeo a la puerta de tu morada en la casa del Señor, confiado en tu generosa misericordia ahora y en cualquier momento de tribulación, porque eres madre de la misericordia, y a través de ti el pecador alcanza la más grande esperanza del perdón. Pero tu bondad y tu piedad son mayores de los que nosotros podemos pensar en la tierra, puesto que estás más allá de toda alabanza y de la gloria de los santos, e incluso superas a los ángeles en dulzura y mansedumbre, Virgen bienaventurada y venerable Señora. Si así no fuera, ¿cómo podría infundirme en los miserables y en los pecadores una dulzura tan intensa en el consuelo? ¿Y cómo podría comunicarse tanta esperanza de perdón? Por otra parte, tú no podrías ser menos, ya que llevaste en tu seno durante 9 meses a Jesucristo, fuente de infinita bondad. Tú eres la honra del cielo, el gozo y la dicha de todos los santos, la almohada revestida de oro del Santo de los Santos, el alborozo, la expectación de los padres antiguos. Por tu intermedio, Madre bendita y Virgen elegida de singular manera, a los que piden la misericordia divina, se les promete y concede el perdón de los pecados, la gloria de los hijos de Dios y la bienaventuranza en el reino de los cielos. Estrella luminosa, que brillas en el cielo, reina de la gloria, señora del mundo, ninguna virgen llena de celestial virtud puede parangonarse en tu virginal belleza, dado que después de tu único Hijo Jesús, eres la primera entre los santos y santas, como asimismo la más noble criatura que Dios Padre previó antes de todos los siglos y creó en la plenitud de los tiempos para que fuese la Madre Virgen de su unigénito Hijo, dado a luz con estupendo gozo, inefable y eterno milagro, para la salvación de todos los creyentes. Que todo el género humano te alabe, glorifique, venere en sumo grado y te ame íntimamente con máximo júbilo del corazón y con purísimo afecto a ti, la más bella reina de todas las vírgenes, oh siempre Virgen María, constituida como medianera de todo el mundo y que toda criatura del cielo y de la tierra que Dios creó para alabanza y gloria de su altísimo nombre, eleve hasta ti en acción de gracias las más dulces melodías.